Athinjiri no betite na mbere kwonania kurega kung'anirwa kwao ni siasa iria igwita na mbere nthigurune ya Kenya na kuuria siasa guciumia kurutira Akenya ngugi antu a kuringa siasa itikubaguna. Wa muthia rwariene ruru ni musikabu wa kanisa ya Methodist Synod ya Nkubu, Doctor Justus Bundi, uria ukuuria kinya koti kugita igamba ria kwebirwa gwa Gachagua na Eyotta batikwendera rutere no ruriku. Reverend Bundi nkuruki na kuuria bunge kwa Kenya kanya kao gikatiba ga kuringa kura cia maoni kethira rwaria rwa kwongera kana kunyia miaka ya rais rugeta na mbere ta buria katiba ikwendekithia. Mutugi Kare naraniritie nawe na atutumira ripoti iji. We have a constitution iria twakurukirie 2010, tukuromba yathikirwe na kumbikika. It is the responsibility of each one of us. Even the three arms of the government, you have the judiciary, you have the executive, you have the legislature. Bakithithia mantu jao, let them make sure they do them, ibaite ngugi iji kuringana na constitution, bathingatite constitution ya Kenya uria ikuuga. Ni migambo ya Bishop wa Synodi ya Nkubu, Daktari Justus Bundi, akiromba atongeria ba nthiguru ya Kenya bonthe kurita ngugi bathingatirite gatiba batigwitagia utati nayo, mono atongeria ba gisiasa, na akiburia kethira kuri na watho bakwenda gucenjia kana kuthithiria mogaruruku. Ta ngerekano, thaa iji kuri na rwaria rwa kwongera gipindi gia siasa kuuma mianka 5 gwita 7, na kinya kuri na rwaria rungi rwa kunyia gipindi giki kuuma mianka 5 gwita 4. Bishop Bundi ariuga reka akari bene inya kuringana na katiba ya mwaka jwa 2010, betikirwe kaju kao kambe kaigikanwe. To the political class, itwebere issues iri gutuma tumba kugia mbathukano in our country, like some motions, like now, niguo ukiarirua time limit, anga miaka 7, anga miaka 4, it is in the public domain. Let us uphold our constitution as it is for now. Other issues iri kwenda referendum, let them be done appropriately. Rora referendum ibati kuthithua, whether constitution tukwenda change, nontu the power belongs to the people and we are the people. Bungi Bishop Bundi ariuga metho ja Kenya jonthe jerekerete kiri rwangi rwa koti, aregamba riria Rigathi Gachagua rikuthikirwa nyuma ya we kwebirwa obisine ni mbunge ya Seneti, aria Bishop Bundi akuromba utaronekane gutikwendera rutere kinya ruriku. Ithire iri so impartial, ithingatire justice, igite magamba na Eyotta, gutina any coercion, gutina any intimidation, bagite batongeretue Mwathani na kioto kiria bagagita nakio Mwathani. God will respect, God will bless them, na akabatethia muntu wonthe none haki. Muntu wonthe ena right ya kwona haki, na reka koti cietu itumirike na njira iria yagirite. Bwa muthia, Bishop Bundi narombete asiasa kwinika murutira jwa gisiasa juria jwithiritwe jwikujirwa kagita gaka, akiuga aka ni kagita kuritira mukari ngugi na ti kuringa siasa. 2027, kwina igita ria kura rigakinya na siasa ikaringwa, rigita ria siasa irakinya rikathwa, rigita riri gwita ngugi. In our counties, it is time to work. It is time kwigita ria kuritira antu wananchi ngugi iria twaere bara MPs betu, MCAs, senators betu, women reps, ri ni governors betu, ri ni igita ria gwitira wananchi ngugi, ni igita ria kuonia antu bara bagutumire nugwita ngugi iria bagutumire kurita. In our parliaments the same, in our senates the same. And ndingiromba, actually, I'm concerned that kwi magita ria parliament ikuujura, kuria senate ikuujura, kuthena antu full house, na kuria kuthena full house. Let us, igita ria gwitirwa wananchi ngugi, iria bagwitirwa ngugi nyomba iri twona iciujuri, ci full representatives. Ti igita ria kwina issues iria ci political, iria nyamu iria our houses of honor, the parliament and senate, iria tukwona twi well represented, but iria gukwenda mantu ja gukurukia, mantu ja barabara, development and what have you, na issues iu affect mwananchi, tukona the houses are almost empty. That is a disgrace to us as wananchi. We want to call upon the political leaders na baria twatumira to represent, represent us well. Kuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.